Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Na impukota ma parminggota marede mahita sian bukuede nomor 10 tolu ayat sada onom dohot sia.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Edehon na hamuma di Jehovah ede na ibaru, ay nunga di pabahen ibana akka halongangan, nunga di pabotohon Jehovah hatuaon na, nunga di papatar ibana hati goran na diadopan ni akka si pelebegu, nunga ditupahi tangan siamunna na badiai ibana. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata suruh mato di porbadia tu rohanami, asa tarapul situtu rohanami marhite-hite haheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporsion nami marhite-hite pakirimon na mangulu, asa totong huingot hami, na hehedo hami musesian namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namate. Amen. Mared de mahita. Tangihon hamuma pati ni debata di mingguta sadarion, imana binuat sian pesalmen 10 ayat onom sonon mahatana. Alai anggoahu marhapo santu asini roha doahu, ikon marulupulup rohak kumida pangurupim, marede maahu tu Jehovah, ay denggado uhumna tuahu. Ima sahatna, atong rap mangidugo mahita tuado pani debata laho mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pergugoy mahami mangulahon na hobar tu patik ni. Marede hita. Saksa baju mi nadi ahon
pote madosa tatu adopan ni debata martangi yang mahita. Alea manami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo naso hatu dosan pardenggan basa doho. Jala rodi saliling nililing na do asin ni roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang ingot akka dosa nami. Ay jojot do hami mardosa maradopon ho. Jala jojot do husungguli hami rimas mo marhite sian pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asin ni roham. Say urupi mahami, ho ale Tuhan debataha tuaw nami. Palua hami, jalase sa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Roma hamu tuau asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rara dosa muna songon abit bunga dadap. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas domose. Hasangapo madi debatana di Kijang. Maredehita. Turpuk epistel di mingguta sadarion iman atar surat di Kolose tolu ayat 15, Rodi ayat 17, tajaha marsikat sorin di ayat 17 rapita majaha. Jala dameni Kristus ima mangarajai di bagasan rohamuna, aitusido hamu di jou di bagasan sadadaging, gabe parroha mauliate mahamu. Ende pertandingan, ende hamu marigata di bagasan rohamuna, maroha hamu lihatnya. Jala mars rapita, jala marsiulaon manang di hata, manang di pabahenan, saluhut na ima marhite-hite goar ni Tuhan Yesus, huhut madok mauliate tu debata ama, marhite-hite ibana. Ima sahat na martua maakan atau mangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Maredehita.
maha porsiao tai songon nahi nati dakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehova di doama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anani debata Jehova na sedei imanatin Tuhan ni si Maria nagabe-gabia seton di perbadia andorang suabubuhan. Ido tuhata natu mau na bernit di pangumuman ni silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangol di hari patoluhon na manaik tu surgo lahundu tu siam di bata Jehova amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pa mamulak sugo hutanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au persea diton di perbadia jaladong sadahuria na badia huria hatopan halak Kristen akka na badia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na mandok mulak mangolu sugut dami halak nang mate dohot di hangaluan na surasuda. Kor Seksi Pemuda.
sabege matiting na maragam di mingguta sadarion. Shalom. Titing Minggu 7 Mei 2023 na parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu kantate edehon hamuma di Jahoba edene baru dohot topik minggu marede mahamu di Jahoba ale sadok tanoon 2 titing nama ragam. Poin pertama, kebaktian Padang Sekolah Minggu. Sadarion Minggu tanggal 7 Mei 2023. Kebaktian Padang Sekolah Minggu doho tema semua karena anugerah Tuhan. Nani uluhon ni pendeta Romauli Siahaan maringana di kebun kepik Gunung Sindur Bogor. Ulau didohoti akayana kota Sekolah Minggu mulai sian kelas 2 sahatu kelas sonom. Jala parmingguon Sekolah Minggu masohot majolo di tiki. Apa duahon? Pertukaran mimbar. Di minggu sadarion 7 Mei 2023 di Patupado pertukaran mimbar pangula nago tiki HKBP distrik 20 Sada Banten. Kobartusi nama kobasi di parmingguon. Pukulonom wip dohot pukul wali wip ima pendeta Don Lastria Simatupang sian HKBP Rajek Sukatani. Pukul 10 Sada ima pendeta Elier Mungkur sian HKBP Kutabumi. Pukul 10 wip ima pendeta Johannes PJ Butar-Butar sian HKBP Lipo Karawaci. Pukul 10 lalu 30 wip ima pendeta Calvin Yosef Opusunggu sian HKBP Serpong. Domutusi makobasi do pangula nagotikin di Huriata ima pendeta Sabar Maringan Manulang SPD di HKBP Perumnas Tangerang. Pendeta Dr. Budianto Silitonga di HKBP Serang dohot HKBP Cilegon. Pendeta Hotmape Butar-Butar STH di HKBP Ciputat. Bibel Pro Bertauli Hutauruk di HKBP Ciledug Indah. Hopartusi Papungu Pelia Tujolo Dohita ima tuha perluan perawatan bangunan kantor pelayanan distrik 20 Sada Banten. Napatoluhon calo situa Mamuka Sadarion Minggu tanggal 7 Mei 2023 nunga di Jakon gabe calo situa ima Sada amata besar hasudungan si Manulang Boru Purba melayani di Wik 14. 2 Nyonya Manalu Amina Boru Nababan melayani di Wik 25. Setu hatama nama masu-masu pakobasion nasida. Napa opaton. Konven Pangula Nagoktiki HKBP Distrik 20 Sada Banten. Di hari Senin tanggal 8 Mei 2023 pukul 10 WIB di Patupado Konven Pangula Nagoktiki HKBP Distrik 20 Sada Banten maringanan di HKBP Kutajaya. Napalimahon kebaktian Padang Seksi Lamsia di hari Selasa tanggal 10 Mei 2023 di Patupa Huriado kebaktian Padang Seksi Lamsia nani uluhoni amang pendeta Sabar Maringan Manulang SPD Rapdohot pendeta Hotmape Butar-Butar STH di Desa Pelangi Sentul Bogor. Aonopon Parmingguon Minggu Keluarga di hari Minggu tanggal 14 Mei 2023 di Patupa Huriado Parmingguon khusus keluarga di Ganup Parmingguon Jala di Patupado Papungu pelean keluarga marhite amplop na disagihon tu Ganup keluarga saminggu adorang so Parminggoni laho tu persiapan dana perayaan jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2020 lalu. Rapsahudulan ma nasa keluarga jala masohot majolokor kategorial
Parmingguan sekolah minggu dohot remaja. Na papituhon, pesta parningotan di hari hana naik ni Tuhan Yesus. Di hari Kamis tanggal 10 Mei 2023, patupao ni huri ado pesta parningotan hana naik di Tuhata Yesus. Jala holat tolu hali do parmingguani ima, sada pukul 6 wib, 2 pukul sia wib, dohot na patuluhon pukul 10 wib. Na pawaluhon, parheheon ama HKBP sedistrik Banten, sedistrik 20 sada Banten. Hobar tu program kerja nanaing di patupa distrik ima parheheon ama HKBP sedistrik 20 sada Banten di bulan Mei 2023. Di patupado pertandingan ima sada badminton 2 poli tolu tenis meja 4 catur 5 vokal grup. Pinangido tu saluhut ama ni HKBP Tangerang Kota na berminat madohoti ulauni boima pasurat todiri tu koordinator ima calo situa Isak BP Sitorus. Na pasiahon partangyangan wik jadwal dohot laporan partangyangan wik boima tabereng di buku warta jemaat. Na pasapuluhon dakdanak na sorang di basa-basahot tuhatta do sada dakdanak boru di keluarga ni amata palar silaban dohot inata Melisa Epi Yanti Manulang na di hari Sabtu tanggal 20 sia April 2023 wik 36 NRJ 2 tolu sada 5 walu-walu. Na paduahon sada dakdanak bawa di keluarga ni amata Martin Taruli Wilfrid Simajutak dohot inata Reni Boru Huta Barat na di hari Rabu tanggal 3 Mei 2023 wik 12 NRJ sada onom sada pitu 2 Ipasdo natoras rap dohot danaki. Na pasapulu sadahon ucapan selamat Padita Resort Parhalado dohot sude ruas ni huria pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan tusu ruas ni huria nama ulang tahun di bagasan minggon. Anggiat ma kajang umur ipas pamatang jalatogu haporsiaon di bagasan Tuhani. B tusude akka ruas na di bagasan parsahiton anggiat ma dilehon tuhatta hahipason. Songoni matiting di minggu tasadarion, moloadong akanahurang takkas di panuratonon, doho di pajahaon, boydo di patakkas tu parhalado di wiktabe, manang tu sekretariat ni gereja ta, ditiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tu hatta ma pakobasio ni huriata, jala di pasu-pasu manang parhalado, dohot ruas, laho patupahon aka ulaon di huria, bain sangap di goar ni tu hatta. Horas. Tabegema kur parhalado.
Marede mahita sian buku de nomor 15 ayat sada dohot udutna uhut pa pengupelean sada A sada B dohot 2.
Di hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hatan debata tepuk jami tadi minggu tersadarion Imana tersurat di buku Sada Kronika Bidu Saplonom ayat 27 sahatu ayat 20 halu. Hamu ale aka margani aka bangso saya leho kamu matu Jahoba leho kamu matu tu Jahoba hamuliaun dohot hagogoon. Leo kamu ma di Jahoba hamuliaon ni guarna, buat kamu ma si leon lehon, lumiro mahamu tu adopani buhina, marsobba mahamu tu Jahoba, marpahean na marhadohoan. Ulakon endehon ma Jahoba ale sandok tanoon bawi tahu kamu ma hatone ganu ari pajojar hamu ma di tonga-tongani halak perdegu hamulion nei di tonga-tongani salut bangso halongangan akana binaen nei aina tibul do Jahoba jala tamasitu pujion nasok kalibana mengatasi sude akadebata ai aji-ajiat do sude de batani aka bangso perdegu alai anggo Jahoba naung mancadihon aka langit hatongamon dot hamuliaon di jolona hagogoon dot hinaulima masa di bagasan habadon nei hamu ali aka margani aka bangso saya leho kamu ma tu Jahoba leho kamu ma tu Jahoba hamuliaon dohot hagogoon olat nido sadna ala odopehya hamiro turaton makubasi tentu perlu patadahon diri johami nak kini ngari badikting ya hami Padita Elier Mungkur nyan margaon nga perlu dilestarion ala molda apoton di sudi HKBP molir kamu di alman HKBP wana do pe Padita Marga Mungkur asa unang maul hau manukun iko hupat orang majo ahado sedia do mukuron mardalani na jolo upung nami na galiai sa dolo sanggul laut wace sianace bulak memana tu dolo sanggul alai ibereng asa bidang tanona lau memana tu parlilitan buka ma tobak longo-longo na jolo nagaliai jala ibain ma kubunna ditikii manang mulodung adong suaswanan di tonga-tonga ni tobaki berarti nunga adong napunasa di buat imana ma tobakut bidang isuani maka suswanan dalam suan ma ute mukur ute pangir guar ni ute odisan ute mukur jala ubat dona jolo leleng gabe di ba may mana si mukur anak ni silumban gaul sa dolo sanggul jadi mul digijang hame toga ni pos-pos ale toga marbun hai mesapudan jadi san anak ni silumban gal do hami
Ima gabe mukur, meha mukur. Madongson meha, imai. Jala molo bapakku, ala Aceh 2 seorang, Aceh Selatan tapak tuan, guru kepala SD bapakku najolo, dangi bayi di mana, marbunai, hulan mukurnai banjasahku. Ujungnya gabe loja mau patok torakon. Bahasa otik mukuron, ala molo haruar mana isian pardilitan dangi pakai mukurnai, otomatis lumban gaul. Jadi bapakku ibain jasahku mungkur dangi bahan marbunai, bahan lumban gaul nai. Ujungnya loja mau patok torakono. Jadi songoninang tu anakku, tong daku bahan lumban gaul nai marbunai, tong mukur hubain. Isuku misal, wah yang bahan bapa ina, asa unang hola nau loja patok torakono niku. Ima kisah ni marganami. Jala inatai jabu nahu alap berusi topul. Dak anak dihami 2, sada bawa sada boru. Hamin waeng marhobas di Kutabumi, Patita Resort ape Kutabumi. Ngamar halak kaliang hamida kay pion. Abang si manulang 1 tahun mai gijakwi. Au penajolo sian guru huria 2 au. Dung 10 tahun na guru huria melanjut mau tu STT HGIP pematang syatar. Jengama ngani haliangan. Sian desa tu desa, sa kota ke kota, dohat tu ibu kota besar mula muse. Nah, 5 tahun kami dah HGIP Jatinegara sebagai Patita Resort. Ya ke petukangan pindah muse tu Medan, san Medan muse pindah tu Serang, san Serang muse pindah tu Kutabumi. Pindah mana yang Kutabumi, Pajupang Mahita, itu maeng. Ari jauh kamu tak bisa kami. Horas Madita. Salam. Hatan debata nakin ngota jaha. Minggu ta sadaron minggu kantate mamuji debata marsoba debata. Ilo nakini tajaha di sini. Edehon ma puji ma debata. Alani i tamama tapuji debata. Alai dakkolan debata si pujion, si bolis pe si pujion do. Asa adong perimbangan antara kekuatan ikon sobao do si bolis. Unang holan debata sasadasa na jago na hebat. Ima didok silapei seorang imigran dari Rusia pindah ke Amerika tahun 1960. Lapei seorang tokoh dan paranormal yang terkenal. Pindah mana san Rusia tu Amerika, di Amerika bebas membain apa pendapatna. Di Sarahoни mana mai asadong balancing kekuatan, bukan hanya Allah yang disembah, iblis pun disembah. Ni mana? Dungi papungu-pungu mana madonganna, ala paranormal di mana, godang ka artis-artis Hollywood, nagabe pasienna. Ibain mahatorangan dipengaruhi mohon, ujungna godang ma na mengutodibana. Ipukai mana ma komunitasna, mapungu mana sida, ipajong-jongi mana komunitas sida, jala dung leleng ipajong-jong ma iba di mana ma guarna gerejana gereja setan. Gereja setan berkembang di Amerika, berkembang tu Eropa dan berkembang satu Asia. Tahun 2000 gereja setan ngasah satu Indonesia. Oleh Departemen Agama Bimas Kristen Protestan do Katolik melarang ajaran gereja setan berkembang di Indonesia. Ai tohodo dan masuk ajaran itu Indonesia. Alani ibain nasida do halakido mangguari ibain guar gereja setan. Jala iwat ma ibain nasida buku Bibel tandingan Alkitab. Jala ibain nasida matong maniru-niru, iguari dengan black mass, manang misa, manang perjamuan.
perjamuan ibadah nasida, ibuat nasida ma salib silang Kristus, ipercik dohot mudar, idabuhon tu altari, idege-dege ma jalai soba ma setan. Sudah akatata cara ibadah Kristen itiru nasida. Jala godang halak mengihutun gereja setan di zaman ini sahat tunuaing. Alani do asa luar biasa do strategi cara nasida laho membuat merekrut anak-anak muda tamat-tamat SMA ala adogi bagasan naka artis Hollywood tutu godang dai tarikna nuaing berperang ma antara gereja setan dengan gereja Kristus. Di suatu penerbangan sahudulan dua ama oleh pramugari kita orakan makanan romando nasadai jalo nasanai dagi jalo ala puasa au ina mata samping nei dugi sukun nama na samping naon ma tudongan puasa on ai muslim doho daong tong doho kami adalah anggota gereja setan. Bahasa puasa ho sasaran nami asa unang adong benan di portibion halak na puasa tu Yesus. Kami berpuasa dan kami mempunyai tekad menghancurkan gereja Kristus di tengah-tengah dunia. Baik kok kamu mah gereja setan pe berpuasa. Alainai ison so nabi lo sobba madewata husukun mahamuna hamu isi sobba hamu isi sobba hamuna naroi garejon nang isi sobba hamu baunang mabia hamu dokon buana ipian dan makuling isi sobba hamu. Anda menyembah siapa? Alasan Anda kenapa Anda menyembah Tuhan bukan menyembah iblis? Apa alasan Anda? Alasanmu. Buasa de bata subaho. Dang simbolis. Ada 4 alasan kenapa kita menyembah Tuhan bukan menyembah iblis. Alasan pertama. Hulan de batado si toppa nasanadong. Hanya Tuhanlah yang menciptakan segala yang ada. Itu dakya adong tarsuat mangi dia pe nadoh simbolis manopa dang adong. Itu alasan pertama. Alasan kedua, holande batado namarmuduhon saluhutna. Hanya Tuhanlah yang memelihara segala ciptaannya, segala yang ada. Lainnya tidak ada. Do simbolis mamuduhon daong. Kami ada manegai itu. Alasan yang spesifik. Lagi holan Yesus Kristus do si palua manusia yang menyelamatkan manusia dari dosa hanyalah Tuhan Yesus. Buah simbolis. Mangela-ela jolma asa berdosa. Alasan yang keempat, hanya Yesus yang berhak berkuasa membawa orang masuk ke sorga. Lain tidak ada. Hanya 4 alasan ini. Selain itu, iblis memiliki kuasa. Ada ngono Pak Ton dan ngadung kuasa simbol itu sih. Karena 4 alasan inilah makanya kita menyembah Tuhan, bukan menyembah iblis. Hati-hati, naposo. Di Indonesia, di hotel-hotel, di tempat-tempat khusus sudah masuk ajaran setan. Sudah masuk ajaran itu gereja setan. Walaupun secara resmi negara kita melarang ini, tapi mereka mempunyai cara sendiri. Hati-hati,
Hamu akamang kainang, malungka na kota mando, nang pertumbuhan, na mengikuti ibadah sila di hotel-hotel, kadia pamana tamu. Teliti hamu akan kotai. Tadamu do, mongol stres, tadamu do i, may mana. Sebagai mana, aktris mana. Komedi kan? Imana mengaku dia pernah menjadi anggota gereja setan. Jadi hati-hati. Alanina kini ini sobba madebata. Minggu kantate, minggu musik, minggu pamujon tu debata, marede tu debata. Ah ini. Alanido sadarion di minggu markantateon kita toktong memuji di bata. Kenapa tadi kita sembah Tuhan sudah kita berikan alasannya. Jala idok nak kini halak nama muji di bata ala ibana do namar mulia, ibana do na sangap, ibana do sito pasalut, ibana do na madubusita. Pertanyaan. Mula martangiang memuji di bata doi. Kalau kau berdoa itu memuji Tuhan. Ayo. Apa beda doa dengan pujian? Mula martangiak ko memuji di bata doi. Idotong ate di bagasan idotong ate. Ada dong dotong perbedaan doa dan pujian. Ahede muna pose nakini. Apa tadi lagu kornya? Nah, arbab. Ya. Itu bagian dari lagu apa itu? Di epistel nakini adong ede pesalmen, adong ede puji-pujian, adong ede partodion. Apa bedanya? Itu ada bedanya dalam komponis. Kalau lagu pesalmen itu dari Alkitab. Kalau lagu puji-pujian diciptakan oleh komponis terkenal bidang rohani. Alemo lagu partodion dohot medot lagu partidion ne dehoni di parmahan Tuhani. Ima deba lagu parton dion. Mo lagu parton dion ima na kaluar harap sian parton dion lau menciptakan lagu memuji debata. Alani saunari taida nunga di era kemajuan nengon ngambare day musik-musik di Jabu. Rata-rata do hala Kristen makuling video do gamantae. Video do te edeni mari te HP mari day do HP lagu rohani ahli hanggo halakna dak ya mari day. Gurang songoni. Iputar lagu-lagu rohani, alih halakna dan merede. Jadi na rohani, handphone mana rohani. Anggo halakna dan rohani, rohana do. Kalau kita memiliki alat teknologi, kita pergunakan unang gabe handphone hadon tu surgo hitan langsahan. Ya, ane mau lebih iputar hau musik lah rohani, dohon mahita marede. Nah, sonari bagian kedua nak kidok, bari tahun ma hamulona. Omma, bagaimana kita memberitakan Injil, bagaimana kita mengabarkan firman Tuhan. Ya, ada dua metode mengabarkan Injil. Metode oleh penginjilan, oleh langsung orangnya, ya langsung berbicara tentang firman Tuhan, tapi metode kedua melalui karya, kerja, lakon kita. Idodangi, molo lau hamu tu gareja, itadahala do hamu Kristen kamu, itadahala do hamu, dari mana? Idoda akasitua, sudah marjas, unang marjas, ido tadana di mana?
situa molo tu karya tong marjasa tong bah ngarobe situa tai ba adong do nang so situa pas situa-situahon adong do tong jelas do hasong ani ale unang adong situa paposo-posohon do tong nah tanda ma tong. Jadi kita dikenal orang dari apa yang kita lakonkan, apa yang kita pakai. Tapi yang halakon, melungi pakai baju ni kan, madot ulunai tutup. Terbetul takas isi bana kan. Jadi neng dohonon memberitakan Injil itu bukan hanya dari perkataan, tapi juga dari karakter, dari budaya busana kita. Itu tuh. Hamu akainai itu, nabagakan hamu akainai, mau nomor kartini hamu. Buat markartini tahe, markabaya, itu, ba, dengan meto, markabaya baga marminggu, akaina, alin wengon dang terpertahat tebi, ya, memberitakan Injil melalui komitmen kita, komitmenmu, bah, gudang komitmen talau martuhanon, Yado songoni sada ina. Oni balige na masaon. Anakna ngakas tulu sempe alai dakya dope anak non tumedan. Itongoson manak non marhite bus. Marbus may mana? Marbus Bintang Utara. Dungi masuk matu stasiun Ibalige ipanako manak non, idok matu kene. Ito anon dungi parapat pabu ada, tuiban ada, sotung lupa hoda, pabu ama nang usaha tamu parapat da, nina inaton tu kene ki. Olo na buru, nina kene non. Dungi lau borhat muse, ito nahon nato muse. Ito sotung lupa hoda, dung saha non parapat, dokon tu adik mida ngasai parapat ni muda olo na buru nah jadi borhat ma bus anak ini Bintang Utara tamu Bintang Utara bate tangga ni Bintang Kejora mai mardal masan balige menuju tu parapat hola lagu bo tidope ngasukun si dak danakon abang ngai parapat hita ina dang dope ina kenekon toy mak mana mabdamu se san lagu boti tu dia menuju Porsea ai ha mudu ha do mula kampung saat i Porsea isuk muse abang ngasa ita tu parapat ina dang dope upa penon ina mana apa sahat matu luban julu isukun muse abang ngasah hati tu parapat dang dope diku papodo masih upawa penon inna atau ngolo abang inna modom may mana modom dungi mabdalan buson hape tol hasma buson sahat tu 3 dolok sahat tu 3 dolok ba masih merengan ma sudah enak ini sabusi mampoto bah na mahita hina wai sadek nak kini na wai elok nak kini parapat na ujung na bahama sepakat masa buson mula ma putar balik tu parapat ngasat itiga dolok dung sai parapat ihei ma dalkon adek heho ole bang heho ngasai parapat na ole bang na isi ehei mana pitar di mana bukusan na pitar mangan di mana ay nabado ni ma ay do oma jole parapat pasamangan now ni mana bago ima cara ni dak danaki ingot itona ni makna itulah cara anak itu dia setia dan tunduk kepada apa yang diajarkan orang tuanya. Nah sekarang bagaimana kita tunduk taat dan kita melakoni apa yang Tuhan perintahkan kepada kita. Idon waeng. Bamolo napo subulung dah. Tadama napo subulung ni Kristen ate. Molo marwea, manat-manat marwea.
teknologi yang kita miliki ini semakin maju dan semakin canggih. Maka jangan pernah teknologi yang mengatur Anda, tapi haruslah Anda yang mengatur teknologi. Bijaklah pakai teknologi. Manat, adong dosong ini, mapsahid anakna, mapsahid anak di rumah sakit lagi di ruang darurat. Ibarat mahir WA tu pandita bungkur. Amang minta dosa amang, anakku sakit inna. Apa maksudnya? Sebelum kamu kirim WA-mu, ya koreksi dulu. Rotulangan sakuta, tu Tangerang, HP, nungadi, neng tu ada tong, tu arah, tu Salembaranan, tahu Salembaran, HP nggak sah mana tu terminal Tangerang, tulang ngai dia ho, nggak di terminal lau, atau pema tulang mada di restoran on mah non makan tiang ina, baru tulang non, nah masa do mengalang tiang di Tangerang on narana. Hati-hati. Tuhan berikan ilmu pengetahuan kepada manusia supaya maju dan berkembang. Tapi ingat, jangan pernah ilmu yang Tuhan berikan itu kau pakai melawan Tuhan. Hati-hati. Ani sebarkanlah, beritakanlah Injil. Mamuji debata, songong kita boleh mabite marede, ali boleh mabite parange. Ya, kalau kau di kantor, tunjukkan kamu sebagai umat Kristen. Mula kalur hamanon sen gerejaon. Dungi mamul samula tu jabu. HP Peter isenggol halak mahamu, mar mobil hamu, isenggol mulmu, bamlo kamu. Puji tu? Dia do. Ali kalur sen gereja. Mau tung isenggol pe, puji tu? Baalu semua tu. Jahat dohomu. Karena karakter kita sebagai umat Tuhan sebenarnya ya, standar orang hidup Kristen bukan lagi standar dunia. Tapi standar hidup orang Kristen adalah standar surgawi. Namun bohahita garis standar dunia pedang boy tehuton, apalagi standar surgawi. Karena itu ipop-tipe rikot do tata kerama, etika, moral, akhlak kok rikot do. Jemolo senggol halak kamu non, lo kamu mah puji Tuhan, bape makatai. Itu tong. Alana molo sedoko puji Tuhan, isen mai bagasan bro. Isen mai bagasan. Sibolis. HP babu kalau pesan gereja ho. Unang holan di tembok gereja kita Kristen. Inang dohonon. Ako ni son, nahohoman, natabuan edena, najaguan. HP dong keluar kembali ke habitat. Nah, unang songnya to. Unang song ni. Ikaw na dong buat nota sa gerejaon. Buat nota tujabu. Maka perubahan hidup itu setiap detik. Perubahan kultur budaya kita itu dan perubahan karakter kita setiap detik. Kita harus diasah setiap detik supaya hidup kita semakin baik dan semakin baik. Itu nak ini. Alani do. Tata cara kita pun kita harus lebih bijak. Orang tua zaman sekarang harus lebih bijak menghadapi anak-anak. Karena anak-anak zaman now Peter merasa hebat do. Patang sona silau jago sana kana tua-tua. Mama enggak tahu lagi tu, kami zaman now inna. Jadi apalagi mula anak sekolah, wagah. Jadong dosong di sekolah, adong geng-geng na. Anak SMA. Karena di sekolah ini ada nampak do they have not. Ya. Adong lo tadi si mana kelas-kelas they have dan they have not. Itu kan? Akana adong di mana? Do naso adong. Jadong dosa ada. Tu sekolah pe mana ngapiter membuat mobil merek Mercy. Nah, jadi adong membuat imana geng na 5 halak laki. Nasogoro hani napuna mobilon matematika.
Nasogor hana matematika. Roma guru matematika. Besok kita ulangan harian matematika. Semua hadir. HP bayo nakin sogor hana matematika. Ilo imana matugeng na. Besok kita nggak usah masuk ya. Bagaimana nggak masuk? Kita kan ujian. Ya, kita nongkrong aja. Waktu itu zamannya lagi hebring-hebringnya mall. Ya, besok kita ke mall aja kita. Jadi gimana? Kalau besoknya kita ditanya apa jawaban? Biarlah aku yang berikan jawaban. Tenang aja lah. Masuk nih lawan laki tu mall tong. Marmiam tu mall. Ini. Dung songoni mula kalaki marsogot masuk musik kan? Roma guru matematika. Yang kemarin ikut ujian harian coba keluar dulu. Yang tidak ikut ujian kemarin tinggal di kelas. 3 halak. 5 halak. Isukun. Kenapa kalian kemarin tidak masuk sekolah? Ima ada bapa. Ailau tuson hami Peter kompes ban mobilhu. HP hubungan hami tu bengkel antri musik gajang kalur habisan bengkel bang habis kalau sekolah mula nama hami. Nina omatong na puna wilon. Atong malsong ini saunari mah mujadah di mana? Nasa na ujian itu hari keluar jo. Oke. 1 sudut sono. 1 lagi sudut sono. 1 lagi 4 sudut. 1 tengah-tengah. Ambil kertas. Ambil pena. Sekarang ujian. Tuliskan soalnya. 1. Ban mana yang kempes? Akhirnya sudah hakim mengalusi, maaf Bapak, nama gabus dohami. Guru yang bijak akan sanggup membuat anaknya itu menjadi orang yang bijak. Orang tua yang bijak akan mampu membuat anaknya hebat dan luar biasa. Kita sebagai orang tua zaman now, semakin Tuhan berikan hikmat. Memberitakan Injil bukan hanya dengan berkhotbah, tapi dengan perangai lakon kita. Alani saunari, sebagai pemuda, beritakan Injil dengan karakter pemudamu sebagai Kristen. Sebagai orang tua, sebagai kantor, sebagai pegawai, sebagai pengusaha. Adong kesan part 33. Kurang. Adong do upasa mando ikut beku ina haile sadapotan. Toho do. Ido amang. Ikut beku do hail asa dapotan. Toho do. Ay malutigor hail dapotan do. Ikut beku do. Heado makail di laut. Hupotongi hami makawat sa gajang-gajang nason kawati, kawat songon jemurani. Undungi hui katai may tonga-tonga pakai nilon. Dui wat kai makaret warna-warni, hubay kai ma di kailon, na tigoron, hubay kai may tu laut buti sambil madalan speedboat. Tigordo hail nami, dang beku amang. Jala ikon dekenabalga do boy mamboduti. Molo adong mando ikon beku do hail sa dapotan, boy may isa da sisi tarjalo. Alay nang petigor hail boy do tong dapotan. Nang dohono ni si unang pole pakai beku ni. Dia may pakai. Dia may pakai ka apa tiga-tiga i. Tigor na may pakai dah. Ay sudah doon pa si bang borong. Sudah do hitasan si bang borong na jolo. Igadis ma obus-obus. Las kede na hape ngangali-ngali. Tapi ada satu restoran. Restoran ini restoran bagus. Ibain mana sih? Ini ikan kemarin sudah dipanaskan. Harganya 2.000 satu potong. Ini ikan tadi pagi sudah agak dingin. Harganya 5.000 satu potong. Ini ikan baru masak. Baru masak masih panas. Harganya 7.500 satu potong. Jadi mau itu rohope. Nah ikan natuari hacit utuham dan ho dari mana? Kompar tu kemampuan tama. Jadi
kita belajar untuk benar dan jujur. Unang do, idokon atenang, mulai tiga hamu, ay adok kamu paparapat, aku kita paparapat. Mari kita jujur melalui melakoni sebagai umat Kristen yang percaya kepada Yesus, belajarlah, benahilah diri. Kita bergerak, ya, kita bergerak dan berkarya di bagasan lasniroha. Ima data mari tahun barita nauli. Ngaboh hita mulak. Ima jo hupakajang dope. Nah, memuji Tuhan adalah kewajiban. Unang adong mandok ngabe lomo-lomo daung. Umat manusia, orang Kristen wajib memuji Tuhan. Wajib. Tidak boleh ada alasan tidak memuji Tuhan. Karena apa? Karena Tuhan yang mempunyai kita. Karena Tuhan yang menebus kita. Karena Yesus menamakan kita. Yang kedua, setiap umat Kristen wajib mewartakan keagungan kemuliaan Tuhan. Puasa. Karena Tuhan yang menjadi penguasa di surga dan di dunia. Amin. Martang yang mahita. Maulia tema Tuhan. Pasu-pasu mahatami. Manguluhami. Mangulahami. Hobartulomoniroham. Di barisan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marede mahita ima peleata tu narikot tu distrikta hutma tapasaha peleata.
Katanga ko ma peleata. Ale de bata amanami na di banwa gidjang. Hodo harawan ni salut sila na denggan. Dot nasa ulibasa na maliutus. Upasata mi masya na nilahon mi tuhami plan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparhasya kami peleanon. Pati buluhon na rajommu di tonga-tongan huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami maritihite todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok muliati tuho. Marhiti-hiti, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banwa gidjang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajon, say saud malomon ni roham di banwa tongaon, sungun na di banwa gidjang. Leon matuhami sadarion hanguluan siya pari. Sisa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasorohon madamena tu todim. Selamat hari Minggu, salam, horas.